Nyob zoo no ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, lub sij hawm no ces kuv yuav muaj ib qho kev zoo siab yuav los pab qha rau peb cov phooj cov ywg tau noog ua ke. Yav tag no kuv pab pab los kuv ho tsis pab qhov kuv cov niam laus xa nyiaj pub rau kuv xwb. Tab sis hnub no ces kuv yuav los ua tsaug mej los ib tug kws tus xa nyiaj rau kuv los kuv tub txwv tus niam laus nws xa tau rau kuv no ces nws tsis qha tus kws muab nyiaj tau nws xa tau rau kuv, nws tsis qha tus ntawd lub npe ces kuv tsis muab sau lub npe tab sis kuv xav tias kuv tsis muab has lub npe hab tsis muab mej tus dluab rau saum kuv cov, kws thaum kuv muab nyiaj ntawd los kuv xav tias kuv cov YouTube, kuv cov video ntawd mej pum ces mej yeej paub tias kuv txais tau mej cov nyiaj lawm yom. Kuv vim yog kuv twb tsis tau muaj dua ib tug neeg pab kuv, ces mej yog thawj tug pab rau kuv na, es kuv twb has rau huv tias kuv coj lug ua tsam paj nqis peev hab kuv coj lug ua kom muaj nuj nqis ces yav tag lug ces kuv lub maiv tsis zoo ne, es kuv lub maiv nws kuai yog cov xab xab yeeb xwb ces kuai tsis tau tug zoo heev hab ces cov niam laus muab tau 100 los no ces kuv xav tias muab yuav khaub ncaws los yus muab noj tag thiab, yuav khaub ncaws yus muab hnav tag thiab, yuav tej yam los yus ntshe yus muab yoom tag xwb, ib hnub tshu ib dlaim ces muab yoom tag lawm yom cov phooj ywg yom. Ces lub sij hawm no kuv cov niam laus ho tau xa tau 100 los rau kuv ces kuv zoo siab tshaj plaws li ces kuv ho xav has tias kuv coj mus yuav ib lub nyuag xov tooj tau thaij tshiab me ntsis rau peb suav dlawg tau pom yom. Ces ob tug xa tau 100 los no ces kuv pauv tau 20 nyiaj Nyab Laj ne. Qha rau peb li ntawd, tsis tas li ntawd los kuv txom txom nyem thiab ces kuv tus phooj ywg nws nyob pem Suav teb chaws na, nws yuav yog pem Suav teb chaws na, lub sij hawm no ces nws los rau peb teb chaws Yij Naj no lawm ces nws pum tau tias kuv txom nyem heev no ces nws ho tau pub 500 txheeb, 500 txheeb ces yog nyiaj Amelikas tias yog 2 dos ne, yuav xeem 2 dos ntau ne, 2 dos las ntau ne ces ob nyuag dos las xwb, ho peb teb chaws Nyab Laj no ces muab pauv tau ces yog li 500 txheeb ces ntshe yus yuav tsum mus ua tau ua peb hnub zus peb hnub koo thiab ne mam tau 500 ntawd ne. Ces kuv ua tsaug tshaj plaws rau peb cov phooj ywg kws cov kws pub pab tau kuv ntau ntau ces yog cov ntawd tus kwv luag ntawd nws pab tau, tus phooj ywg ntawd pab tau kuv 500 txheeb na, ho tsis tas li ntawd los kuv nam hab kuv cov nug puab leeg pab me ntsis leeg pab me ntsis thiab kuv lub xov tooj ces nws xab xab yeeb xwb ne. Tam sim no kuv yuav ces yog li 8 ciaum, 8 ciaum peb nyiaj Nyab Laj no mas muab ntaus rua nyiaj dollar no mas ntshe 300 tawm ne, 300 tawm ne. Kuv lub xov tooj tam sim no kuv nyuam qhuav yuav no ces 300 tawm ne. Ces kuv ua tsaug txhua yam me phooj ywg, tsis has tus cov muab nyiaj los kuv ua tsaug, ho cov kws pab txhawb nqa es niaj hnub saib kuv los ua tsaug. Mej lub sij hawm mej muab saib kuv, mej twb ua tsis tau mej cov txhua yam thiab mas kuv ua mej tsaug txhua txhua tug ne. Lub sij hawm no ces kuv yuav muab kuv lub xov tooj coj los qha rau peb, yuav muab qhib rau peb tau pum ua ke na yog phooj ywg ne. Txawm kuv txom txom nyem los yus yuav tau ib lub zoo li no xwb ces twb yog muaj kuv cov viv ncaus teb chaws Amelikas tau pub 100 los rau kuv thiab ces kuv xav muab coj mus yuav kuv lub xov tooj thiaj zoo me ntsis thaij tau zoo me ntsis no yom. Ces kuv tus viv ncaus tsim no nws ho pub 500 thiab no ces tau ua li ke 27 ne. Cov ib tias yog kuv cov hub tsev thiab leeg pab me ntsis rau kuv thiab na yom, ces kuv coj mus yuav lub xov tooj. Zaum no, lub sij hawm no ces kuv muab tshu rau peb saib ne es cov phooj ywg, me ntsis kuv saib tau ne. Nyob zoo na cov phooj ywg ne, nyob zoo na cov phooj ywg na, lub sij hawm no ces kuv tshu los peb suav dlawg saib na, me ntsis kuv saib seb zoo li cas ne, tau tsawg yam ne. Ib lub no ne, yog lub ntsia ntsia, lub maiv ntsia tsoj yom, lub ntsia tsoj ces lub mus qhov twg tsis muaj xam nyas no ces tau xam ib lub xov tooj na yom. Seb, kuv nug no mas kuv zoo siab tshaj plaws no cov phooj ywg na. Lub xov tooj no ces yog yuav tej lub tsheb maum tau li tau tej lub qub qub caij na. Txawm yus ntshe ib xyoos ntau los ob xyoos thiab na. Nws me me twb tsis tau yus ib txhais tes thaj los kim heev ne. Luag tej muaj muaj ces luag yuav tej lub nws xub tsheb ya ya saum ntuj xwb na. Tab sis kuv tsis muaj ces cov no yog muaj kuv cov tug yuav pab kuv thiaj tau ne cov phooj ywg ne. Lub no ces yog 200, luag tej cov hais lus Hmoob tsis thooj peb tias 200 no na. Tsis yog lub maiv Samsung ne, yog lub maiv 200 ne cov phooj ywg ne. Ui, seb puas txaus ne. Tsom cov khoom. Txuj no txuj hlua tsoj ne. Lub no lub kws khav lub no ne. Txuj hlua qhov ntsej tus lug thiab ne cov phooj ywg ne. Sau lub maiv seb zoo npaum li cas na. Twb tsis txaus kuv thaj li los nws kim thiab ne cov phooj ywg ne. No ne. Zoo kawg nkaus ne kuv cov phooj ywg ne. Twb yog muaj me pab pab kuv, kuv thiaj tau na cov phooj ywg ne. Kuv yuav, hmo no ces kuv yuav los hais tas kuv tus niam laus, kuv ob tug niam laus nyob teb chaws Amelikas, ib tug ces pab dlag pab zug, ib tug ces pab nyiaj txiag na. Es tus pab nyiaj txiag lauj no ces pab tau 100, ho tus kws pab xav lauj no ces nws ho mus poob cov nyiaj kws them xav tau rau kuv thiab na yom. Ces kuv ua meb ob leeg tsaug ne. Ho kuv tsis tas li ntawd los peb teb chaws Nyab Laj no ces kuv muaj ib tug viv ncaus nyob pem Suav teb ne, nws mus yuav txiv pem Suav, nws rov los ces nws kuj yog ib tug txom nyem tshaj plaws li thiab, nws yog ib tug ntxhais ntsuag yam li kuv thiab, tab sis mas nws pab tau kuv 500 txhiab ne. Cov phooj ywg ne, zoo kawg nkaus li ne. Kuv lub sij hawm no ces ntshe kuv yuav tau tej lus maiv zoo los ntshe kuv tsis paub thaij li, mam mam xyum xwb. Mej ho qha rau kuv thiab ne. Lub sij hawm no ces kuv yuav tau lub maiv no ces lub nqi yog npaum li kws 8 tsom peb nyiaj Nyab Laj ne, uas yog rau nyiaj dollar lauj no mas yog 300 tawm ne cov phooj ywg ne. Ces kuv lub neej ces thawj zaug ces yog lub maiv kim tshaj tias lub no xwb ne cov phooj ywg ne. Es twb yog muaj ib tsoom niam tsoom txiv pab pab thiab txhawb txhawb nqa kuv, kuv yuav tau lub niag xov tooj no na yom. Ces kuv ua mej suav quas dlawg tsaug li ne. Hmo no ces kuv yuav los qhia kuv ob tug niam laus tias, hmo no kuv yuav muab qhia rau lawv tias kuv coj lawv puas nyiaj los ces kuv ho coj lug yuav lub xov tooj no. Lawv li 100 ces kuv ho tsav 200 ntau thiab ne. 200 ntau hab li tau lub no ne cov phooj ywg ne. Kuv qha mej paub li ntawd. Ces kuv ua tsaug mej lub sij hawm mej saib kuv los txog txij no ne. Nyob zoo mej txhua txhua tus ne. Tas li.